নমস্কাৰ আমাৰ আজিৰ আলোচনাৰ বিষয় হৈছে Significant Trends in Modern Teaching Learning Process আধুনিক শিক্ষণ প্ৰক্ৰিয়াৰ উল্লেখযোগ্য ধাৰাসমূহ Modern trends in educational technology and developments may include social learning, learning design informed by analytics, flipped classroom, dynamic assessment, event-based learning ইত্যাদি গতিকে আধুনিক শিক্ষা ব্যৱস্থাই এই বিষয়সমূহ সামৰি লয় বিশেষকৈ পৰিৱৰ্তনশীল বিশ্ব অৰ্থনীতিৰ সৈতে হোৱা আমাৰ যি আধুনিক প্ৰযুক্তি ব্যৱস্থাই এই সমূহে আমাৰ শিক্ষা ব্যৱস্থালৈ এক পৰিৱৰ্তন কঢ়িয়াই আনিছে গতিকে এই বিশ্বৰ প্ৰতিযোগিতামূলক অৱস্থাৰ সৈতে সকলোৱে খাপ খুৱাই চলিবৰ কাৰণে আমি শিক্ষাৰ নতুন নতুন ধাৰাসমূহ জনাটো খুবেই প্ৰয়োজন Number 1 Ground up changes নিম্ন স্তৰৰ পৰা পৰিৱৰ্তন গতিকে এই ব্যৱস্থাত নিম্ন স্তৰৰ পৰা উচ্চ স্তৰলৈ পৰিৱৰ্তন হোৱাৰ কথা কোৱা হয় এগৰাকী চিন্তাবিদ আছে তেখেত হৈছে চেচাৰ তেখেতে কৈছে যে শিক্ষা ব্যৱস্থা হৈছে এক প্ৰকাৰৰ বাহী পৰিৱেশত হোৱা প্ৰক্ৰিয়া য'ত শিক্ষাৰ্থীসকলে নিহিকে বা তেওঁলোকে ইয়াত কোৱা হৈছে in which most students do not really learn what they should or want to learn তেওঁলোকে যি শিকিব বিচাৰে বা যি শিকিব লাগে তাত তেওঁলোকে নিহিকেই Parents, students and teachers must create the change that will bring about modern day development in the world গতিকে ইয়াত কৈছে বিশেষকৈ পেৰেণ্টছ ষ্টুডেণ্টছ আৰু শিক্ষকসকলে এনেকুৱা এক প্ৰকাৰৰ পৰিৱৰ্তন আনিব লাগে য'ত শিক্ষাৰ্থীসকলে বৰ্তমান ব্যৱস্থাৰ সৈতে নিজক খাপ খুৱাই চলাত যাতে সুবিধা হয় দ্বিতীয়টো হৈছে social networking সামাজিক নেটৱৰ্কিং Academic staff and students around the world need to be connected using social networking sites for teaching and learning of any subject that makes students not to be stagnant in knowledge transfer, especially at this period of post-COVID-19 pandemic. গতিকে ইয়াত কোৱা হৈছে গোটেই সমগ্ৰ বিশ্বৰ সৈতে নিজকে সাঙুৰি ৰাখিবৰ কাৰণে আমি সামাজিক নেটৱৰ্কিং বিষয়সমূহ জানিব লাগিব গতিকে শিক্ষা ব্যৱস্থাত এই ছ'চিয়েল নেটৱৰ্কিং ব্যৱস্থা আমি সোমোৱাই ল'ব লাগিব This goes a long way in blending the traditional education with modern educational attributes around the world. However, this is a means to engaging students in learning all the basic skills they need for personal group and world development. গতিকে এই প্ৰকাৰৰ শিক্ষা আমি সামাজিক নেটৱৰ্কিং ব্যৱস্থাত আমি শিক্ষা প্ৰক্ৰিয়াত সামৰি ল'ব লাগিব যাতে শিক্ষাৰ্থীসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ নতুন নতুন বিষয়ৰ সৈতে নিজক সামৰি ল'ব পাৰে তৃতীয়টো হৈছে ভিডিঅ' এডুকেশ্যন Educators believe that the application and utilization of video education to review lessons and teach concepts help the students learn and retain more especially at this period of post-COVID-19 pandemic. ইয়াত কৈছে ভিডিঅ' এডুকেশ্যনৰ কথা কোৱা হৈছে ভিডিঅ' শিক্ষা বৰ্তমান সময়ত আমি দেখিবলৈ পাওঁ যে শিক্ষাৰ্থীসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ চ'ৰ্চৰ পৰা শিক্ষা লাভ কৰিব পাৰে তেওঁলোকে ভিডিঅ' শিক্ষাৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে শিক্ষা লাভ কৰিব পাৰে গতিকে আমি ক'ব পাৰোঁ যে যেতিয়া ক'ভিড সময় চলি আছিলে সেই সময়ত শিক্ষাৰ্থীসকলে ভিডিঅ' কল বা জুম এপৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে শিক্ষা লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলে Students understand more when the concepts are presented on television and film. Information presented on the other hand transforms the meaning of learning to students. কোৱা হৈছে যেতিয়া শিক্ষাৰ্থীসকলক আমি ভিডিঅ'ৰ সহায়ত কিবা এটা বিষয় উপস্থাপন কৰোঁ তেতিয়া তেওঁলোকে সেই বিষয়টো খুব ভালদৰে বুজিবলৈ সক্ষম হয় নেক্সট হৈছে ছ'চিয়েল ষ্টেটাছ সামাজিক প্ৰস্থিতি Social status play an underlying role in the education as it is very significant in learning the moral values for national and sustainable development globally. Looking at education as a social benefit, younger students and adults strive to achieve it in order to raise their status in the society they belong for global competitiveness.
গতিকে শিক্ষাৰ্থীসকলে নিজৰ সামাজিক পৰিস্থিতি বিকশাই তোলাটো খুবেই প্ৰয়োজন। বিশেষকৈ বৰ্তমান সময়ৰ বিশ্বৰ প্ৰতিযোগিতামূলক পৰিৱেশৰ সৈতে শিক্ষাৰ্থীসকলে নিজক আগবঢ়াই নিয়াটো প্ৰয়োজন। নেক্সটটো হৈছে লেসন ষ্টাডি, পাঠ অধ্যয়ন। লেসন ষ্টাডি এপ্লাইজ টু ষ্টাইল অফ টিচিং এণ্ড দ্য প্ৰচেছ ইনভলভড ফৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল ইফেক্টিভনেছ। However, lesson study promotes the idea that teachers constantly improve and change their style of teaching based on students' performance and reaction to knowledge acquired. গতিকে ইয়াত কোৱা হৈছে যে শিক্ষকসকলে শিক্ষাৰ্থীসকলৰ প্ৰয়োজন অনুসাৰে ষ্টাইল অফ টিচিং চেঞ্জ কৰিব লাগে বা এডপ্ট কৰিব লাগে। নেক্সট হৈছে কনষ্ট্ৰাক্টিভ ষ্ট্ৰাগলিং, গঠনমূলক সংগ্ৰাম। This is a Japanese form of teaching that allows students to struggle through a lesson with guidance from their teacher. শিক্ষকৰ গাইডেন্সৰ সহায়ত শিক্ষাৰ্থীসকলে কিবা এটা বিষয় জানিবলৈ চেষ্টা কৰে। In other words, the student should not be embarrassed about failing the first time, not even the second or third time. The instructor should actually encourage students to learn from that failure and become more competitive in the educational sector. ইয়াত শিক্ষকে শিক্ষাৰ্থীসকলক কিছুমান গাইডেন্স প্ৰভাইড কৰে আৰু শিক্ষকে তেওঁলোকক এনকাৰেজ কৰে বিষয় এটা শিকিবৰ কাৰণে, আৰু তেওঁলোকে বিষয়টো শিকাৰ ক্ষেত্ৰত ফেইলাৰ হোৱাৰ পিছতো তেওঁলোকে নিজক গঢ়ি তুলিবলৈ সক্ষম হয় আৰু বিষয়টো জানিবলৈ তেওঁলোক সক্ষম হৈ উঠে। নেক্সট হৈছে প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্ণিং, সমস্যাভিত্তিক শিক্ষা। প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্ণিং ইমপ্লাইজ গিভিং ষ্টুডেণ্টছ এ ৰিয়েল ৱৰ্ল্ড প্ৰব্লেম। ইয়াত ৰিয়েল ৱৰ্ল্ড প্ৰব্লেম কিছুমান দিয়া হয়, দেন তাৰপিছত তেওঁলোকে একেলগ হৈ তেওঁলোকে সলিউশ্যন ওলাবলৈ চেষ্টা কৰে। আৰু এই ধৰণৰ শিক্ষা ব্যৱস্থা শিক্ষাৰ্থীসকলক তেওঁলোকে কিছুমান ৰিয়েল লাইফ চিটুৱেশ্যন প্ৰব্লেমৰ লগত তেওঁলোকে ফেচ কৰি সেই সমস্যাসমূহ সমাধান কৰাত তেওঁলোকক সহায় কৰে, আৰু ইয়াত শিক্ষকে তেওঁলোকক গাইডেন্স প্ৰভাইড কৰে। লাৰ্ণিং উইথ টেকন'লজিজ, প্ৰযুক্তিৰ সৈতে শিকন। দ্য ইউজ অফ টেকন'লজিজ ইজ দ্য কি টু হেল্প ষ্টুডেণ্টছ ইম্প্ৰুভ দেয়াৰ লাৰ্ণিং এবিলিটিজ এণ্ড দেয়াৰ মাৰ্কেটেবিলিটি, স্পেচিয়েলি এট দিছ পিৰিয়ড অফ post-COVID-19 পেণ্ডেমিক। ইয়াত বিশেষকৈ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক কিছুমান প্ৰযুক্তিৰ সৈতে নিজক শিকন প্ৰক্ৰিয়া আগুৱাই নিয়াৰ কথা কোৱা হৈছে। বিশেষকৈ পোষ্ট ক'ভিড পিৰিয়ডত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে লাৰ্ণিং উইথ টেকন'লজি অৰ্থাৎ প্ৰযুক্তিৰ সৈতে শিক্ষা গ্ৰহণটো খুব প্ৰয়োজন হৈ পৰিছে, আৰু শিক্ষকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক এই প্ৰযুক্তিৰ সৈতে তেওঁলোকৰ যি শিকা ব্যৱস্থা আছে তেওঁলোকক কিছুমান ইন'ভেটিভ আৰু ক্ৰিয়েটিভ হোৱাত এই ব্যৱস্থাটোৱে সহায় কৰে। নেক্সট হৈছে কনষ্ট্ৰাক্টিভিষ্ট টিচিং এণ্ড লাৰ্ণিং, গঠনমূলক শিক্ষণ আৰু শিকন। Constructivist teaching is based on the belief that learning occurs as learners are actively involved in a process of meaning and knowledge construction rather than passively receiving information. ইয়াত কোৱা হৈছে যে শিক্ষাৰ্থীসকলে পেছিভলি কিবা এটা ইনফৰমেশ্যন কালেক্ট কৰাটোতেই শিক্ষা সমাপ্ত নহয়। গতিকে ইয়াত শিক্ষকসকলে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক এক্টিভলি ইনভলভ কৰাব লাগে, আৰু যেতিয়া তেওঁলোকে কিবা এটা বিষয়ত এক্টিভ ইনভলভমেণ্ট হয় আৰু ইয়াৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে শিক্ষা লাভ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত শিক্ষকে সহায় কৰিব লাগে, আৰু এইদৰে ইনভলভ হোৱাৰ পিছত কিবা এটা বিষয় শিকিলে বস্তুটো খুবেই আমি ফলপ্ৰসূ হয় বুলি ক'ব পাৰোঁ। এই ধৰণৰ শিক্ষাই বিশেষকৈ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক তেওঁলোকৰ ক্ৰিটিকেল থিংকিং ডেভেলপ কৰাত সহায় কৰে আৰু তেওঁলোকৰ স্বাধীনভাৱে কিবা এটা বিষয় শিকি যোৱাত সহায় কৰে। কোঅপাৰেটিভ লাৰ্ণিং, সহযোগিতামূলক শিকন। Cooperative learning involves two or more students working together in a classroom, lab or field project for knowledge updates and skill acquisition within their locality or outside their locality. ইয়াত শিক্ষাৰ্থীসকলে দুজন বা তাতকৈও অধিক
শিক্ষাৰ্থী একলগ হৈ ক্লাছৰুম লেব বা যিকোনো ধৰণৰ ফিল্ড প্ৰজেক্ট কৰিব পাৰে কোঅপাৰেটিভ লাৰ্ণিং ক্ষেত্ৰত ষ্টুডেণ্টছসকলৰ মাজত কমিউনিকেশ্যনৰ খুবেই প্ৰয়োজন ইয়াত বিশেষকৈ নলেজ শ্বেয়াৰিং কৰা হয় বা বিভিন্ন ধৰণৰ আইডিয়া শ্বেয়াৰ কৰা হয় লগতে তেওঁলোকক কিছুমান ৰেছপন্সিবিলিটি দিয়া হয় নেক্সট হৈছে কম্পিটেঞ্চি বেছড এডুকেশ্যন এণ্ড ট্ৰেইনিং দক্ষতাভিত্তিক শিক্ষা আৰু প্ৰশিক্ষণ কম্পিটেঞ্চি বেছড এডুকেশ্যন says that regardless of the length of time it makes for a student to complete a course the student completes it based on what they know already তেওঁলোকে যি জানে তাৰ ওপৰত বেছ কৰি শিকোৱা হয় the only factor in determining how or when the student completes the course is the mastery of knowledge within the subject area আৰু মূল বিষয়বস্তু হৈছে ইয়াত কিবা এটা বিষয় সম্পূৰ্ণৰূপে শিকাটো competency based learning refers to system of instruction assessment grading and academic reporting এইবিলাক দিশ সামৰি লয় competency based education and training is an approach to teaching and learning commonly used in learning concrete skills than abstract learning ইয়াত বিশেষকৈ আমাৰ সেন্স অৰ্গেনৰ জৰিয়তে আমি যিখিনি বস্তু চুই বা নিজে নলেজ একুৱায়াৰ কৰি শিকা এইখিনি বস্তু সামৰি লয় বিশেষকৈ ইয়াত কনক্ৰিট স্কিলৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়া হয় নেক্সট ডিছৰাপটিভ ইনোভেশ্যনছ বিঘ্নিতকাৰী উদ্ভাৱন some see online education as a disruptive process in the clean line that traditional education has been managed for stronghold building of knowledge and skills a disruptive innovation is an innovation that creates a new market and value network which eventually disrupts an existing market and value network displacing established market leaders and alliances the concept of disruptive innovation has proved to be a powerful way of thinking about innovation driven growth globally next open innovation মুক্ত উদ্ভাৱন ইয়াক প্ৰমোট কৰিছিলে হেনলি চেছব্ৰগে ইয়াত কোৱা হৈছে অপেন ইনোভেশ্যনে কিছুমান দিশ প্ৰমোট কৰে যেনে আইডিয়া অফ কম্পিটিশ্যন এমং ইণ্ডিভিজুৱেলছ গ্ৰুপছ around the world in the competitive world this means opening a platform for educational institutions in the form of contest in higher education this means bringing together various institutions for competitions locally and globally বিভিন্ন ধৰণৰ স্থানীয় আৰু বিশ্বৰ বিভিন্ন ঠাইৰ কিছুমান ইনষ্টিটিউচন একেলগে অনা হয় কম্পিটিশ্যনৰ কাৰণে নেক্সট হাই কোৱালিটি টিচিং এণ্ড লাৰ্ণিং উচ্চমানৰ পাঠদান আৰু শিক্ষণ এই ধৰণৰ শিক্ষা কিছুমান এক্সপেৰিয়েঞ্চড টিচিং ষ্টাফৰ দ্বাৰা প্ৰভাইড কৰা হয় ই বিশেষকৈ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল ইফেক্টিভনেছ এনহেন্স কৰাত সহায় কৰে নেক্সট হৈছে ভকেশ্যনেল ট্ৰেইনিং বৃত্তিমূলক শিক্ষা আমি জানো যে বৃত্তিমূলক শিক্ষা শিক্ষাৰ্থীসকলৰ বাবে খুবেই প্ৰয়োজন চৰকাৰী হওক বা বেচৰকাৰী হওক বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰগ্ৰাম আমি দেখিবলৈ পাওঁ এই ধৰণৰ বৃত্তিমূলক শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত নেক্সট গেমিফিকেশ্যন was first coined in 2003 by নিক পেলিং আৰু but not gain popularity until 2010ত popularity পাইছিলে it began to rather interest and in 2010 when companies started using it to describe their behavior platforms gamification is the concept of applying game mechanics and game design techniques to engage and motivate people to achieve their expected goal ইয়াত কিছুমান গেম মেকানিক্স আৰু গেম ডিজাইন মানে ইয়াত ইনক্লুড কৰা হৈছে কিছুমান expected goal achieve কৰিবৰ কাৰণে the concept of gamification basically means introducing the gaming experience to environments where gaming would normally be acceptable in education ইয়াত শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত গেমিফিকেশ্যন কৰা হৈছে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ গেম ইয়াত সাঙুৰি লোৱা হৈছে adding gaming to education means that the user completes certain educational tasks for rewards just like in video games next blended learning মিশ্ৰিত শিকন it is a formal education program in a student learns at least in part through deliver of content and instruction via digital and online media with some elements of students control over time place part or pace
Blended learning is also used in professional development and training settings. It gives students an advantage over others as it is one thing that moves along at one's own pace. Teachers do not have to be breathing over the neck of the student, rather guiding the student is often quite enough. ইয়াত বিশেষকৈ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক শিক্ষকে গাইড দিয়ে আৰু তেওঁলোকে কিছুমান বিষয় শিকিবলৈ চেষ্টা কৰে। Flexible learning, নমনীয় শিকন. It is a broad term of education formats offering increased schedule, convenience, and personalization, allowing learners to make choices about where, when, and how learning occurs. ক'ত কেনেকৈ আৰু কেতিয়া কি ধৰণে শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে তেওঁলোকৰ নিজৰ চইচ মতে কৰা হয়। ইয়াত কিছুমান অনলাইন হাইব্ৰিড এক্সেলাৰেটেড ইভিনিং এডাল্ট এণ্ড ফ্লেক্স চইচ এইবিলাক সামৰি লোৱা হৈছে। ফ্লেক্সিবল লাৰ্ণিং ইজ এ প্ৰচেছ অফ এক্সেছিং education in a way that is responsive in pace. Flexible learning can include using technology use কৰা, online study, work-based learning এইবিলাক সামৰি লোৱা হয়। It can help meet the needs of a diverse range of students, enable part-time study that could be attractive for sponsors, allow students to combine work, study, and family. তেওঁলোকৰ শিক্ষা, কৰ্ম আৰু পৰিয়াল গোটেইখিনি একেলগে ইয়াত সামৰি লোৱা হয় and enable students to develop skills and attributes for successfully adapt to changes. Flexible learning offers students choices, convenience, and personal approach to learning and given subject. Flipped classroom. The flipped classroom is a pedagogical model in which the typical lecture and homework elements of a course are reversed. Short video lectures are viewed by students at home before the class session, while in class time is devoted to exercise. আগতীয়াকৈ কিছুমান ভিডিঅ' দিয়া হয়, short ভিডিঅ' দিয়া হয় লেকচাৰৰ আগত আৰু তেওঁলোকৰ এইখিনি শিকাৰ পিছত ক্লাছত এইবিলাক ৰিভাইজ কৰা হয় বা এক্সাৰচাইজ কৰা হয়। প্ৰজেক্টছ অৰ ডিছকাশ্যন, প্ৰজেক্ট বা ডিছকাশ্যন এইবিলাক কৰা হয়। ফ্লিপ ক্লাছৰুম ইজ এন ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল ষ্ট্ৰেটেজি এণ্ড এ টাইপ অফ ব্লেণ্ডেড লাৰ্ণিং that reverses the traditional learning environment by delivering instructional content, often online outside of the classroom. Traditional শিক্ষা ব্যৱস্থাতকৈও এক পৃথক ধৰণৰ শিক্ষা ব্যৱস্থা হয়, অনলাইন ধৰণেও হওক বা ক্লাছৰুমৰ বাহিৰতো হওক এই ধৰণৰ শিক্ষা প্ৰদান কৰা হয়। It moves activities including those that may have traditionally been considered homework into the classroom. Students watch online lecture, তেওঁলোকে অনলাইন লেকচাৰ চায়, collaborate in online discussion or carry out research at home and engage in concepts in the classroom with the guidance of a mentor. মেণ্টৰৰ সহায়ত অৰ্থাৎ শিক্ষকৰ সহায়ত তেওঁলোকে গাইডেন্স লাভ কৰে, তেওঁলোকে ৰিচাৰ্চ কৰিব পাৰে বা তেওঁলোকে অনলাইন ডিছকাশ্যন কৰিব পাৰে বা ঘৰত কিছুমান ৰিচাৰ্চ কৰিব পাৰে। নেক্সট, মৰেল এডুকেশ্যন, নৈতিক শিক্ষা। বৰ্তমান সময়ত নৈতিক শিক্ষা আমি জানো খুবেই প্ৰয়োজন, বিশেষকৈ শিশুসকলৰ ক্ষেত্ৰত বা আমাৰ উঠি অহা প্ৰজন্মৰ ক্ষেত্ৰত খুবেই প্ৰয়োজন। গতিকে মৰেল এডুকেশ্যন কণ্ট্ৰিবিউটছ নট অনলি টু দ্য ষ্টুডেণ্টছ এজ ইণ্ডিভিজুৱেলছ বাট টু দ্য ছ'চিয়েল কহেশ্যন অফ এ কমিউনিটি। সকলোৰে কাৰণে মৰেল এডুকেশ্যন খুবেই প্ৰয়োজনীয়, আমি সকলোৱে জানো। ইয়াৰ পিছত আছে আমাৰ কেৰেক্টাৰ এডুকেশ্যন, চৰিত্ৰ গঠনৰ শিক্ষা। It can be effective in any school setting as a national schools of character demonstrate. Educators from this diverse array of schools have transformed their school cultures, reduced discipline referrals, increased academic achievement for all learners, developed global citizens, and improved job satisfaction and retention among teachers. Character education includes and complements a broad range of educational approaches such as whole child education, service learning, social emotional learning, and civic education. Character education is a learning process that enables students and adults in a school community to understand, care about, and act on core ethical values such as respect, justice, civic rights, and citizenship and responsibility for self and others. এই ধৰণৰ ব্যৱস্থাবিলাক শিকোৱা হয়, গতিকে এইখিনি খুবেই সহজ। নেক্সট আছে আমাৰ ৰেডিনেছ টেষ্টিং, প্ৰস্তুতি পৰীক্ষা। ইয়াত বিশেষকৈ শিক্ষাৰ্থীসকলৰ তেওঁলোকে কিমান ধৰণৰ ইমপ্ৰুভ কৰিছে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত বা পজিটিভ লাৰ্ণিং আউটকাম এইবিলাক ইভেলুৱেট কৰিবৰ কাৰণে readiness testing কৰা হয়. Schools normally use the scores from readiness test to
assess whether students are ready for promotion to the next grade level. তেওঁলোকৰ বিশেষকৈ তেওঁলোকৰ স্ক'ৰৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰি নেক্সট ক্লাছৰ কাৰণে প্ৰমোট কৰিব পাৰি নে নোৱাৰি তাক চোৱা হয়। ৰেডনেছ টেষ্টিং ডাইৰেক্ট টিচাৰ এণ্ড ষ্টুডেণ্টছ টু দ্য ৰাইট এংগল এজ ইট allows educational system to decide whether students can perform various tasks at particular level, therefore giving everyone insight into where and how students should move forward. Next আছে আমাৰ strategic leadership, কৌশলগত নেতৃত্ব। এইটো খুবেই প্ৰয়োজনীয়। This leadership style is dynamic in nature and requires a high level of commitment and work involvement. Next আছে transformational leadership, পৰিৱৰ্তনশীল নেতৃত্ব। Transformational leadership fosters capacity development and brings higher levels of personal commitment among followers. These concepts are based on vision statements that provide the directional path for the institution. Transformational leaders develop and communicate a vision and sense of strategy to overcome obstacles and qualities of the services provided in the institution. Transformational leadership aims at responding to change quickly and at bringing out the best in people. Thank you.